Subscribe khadi o channel no te bell icon no click khayo all select nadi Tangui ke buskani video ni daily notification manna bagai. Buishao no nang single life haya ke bas hasing langmo kuno din happy tongwi maya hanai. Pia Kokborok le amutu je sasing tongwi tongnai single life borok no langmo thangi tongnani kaham lama no saimano. Nang wan suine di puitu snamnani jora nango. Pia sebai kelangnani kisapono jora nangjagya. Te abono tesa kifili manane bagai nini langma se chorgoi thangana. Haini bagai kono dino je borokni bukhano phano ta sebai di. Jodi se konoi hamjakmani bisingo kono dino Kokbangma mate walai ma korai hingkai apuro nang kha khaidi eje nang hamjago hene wansuk bani abo bukhabaya kaisa dimag basi sokrantikari hone tesung keboni dukho teptoni dai hingkai kono dino kaham hone tawan sukdi jodi keboni happy ni mukhang hingkaise apuro nang kha khaidi kisale kaham manan hone Kwbangma Borokni relationship aboni bagai bo Kaklai thangbayo je Tangui hingkai buskangni borok soikok no saimaya te khonanai borok khe soikok no bujina rungya. Kok dalar tatal sawoi mungsasung manmani silai soi kok no sawoi kamaoi thangjakmani abono jotoni silai kam honjakmung. Jodi kebo saichung siring tongo hingkai abutuya je bono kebo chajaknai koroi. Pia bo saichung aboni bagai je Tangui hingkai o sangsani borokni tongmung no soijamung no bo saiman thangchukha. Jodi nang nini live o buskango kaham khlainani chaitogoi tongo hingkai o kok no muito narakdi taku. Te video no nini kisasuk sajamu tong hingkai tolao comment khaidi te like share khaini tapok di buskango video te samalainai arje.